La peraule dal Signôr i è stade dite a Gjeremie une altre volte, intant che al jere ancjemò sierât tal curtîl des vuaitis. Cussì al dîs il Signôr che al à fat la tiere, che le à poleade e rinsaldade, che il so non al è Signôr: Clamimi e ti rispuindarai e ti contarai robis grandis che no si rive mai a font, che no tu lis cognossis. Propit, il Signôr, Diu di Israel, al dîs cussì sul cont des cjasis di cheste citât e sul cont des cjasis dai rês di Gjude, che a saran sdrumadis dai grums di tiere e de spade: lis cjasis di chei che a laran a combati cuintri dai Caldeos, ma par jemplâlis cui cadavars dai oms che jo o varai pestâts inte mê rabie e inte mê ire, parcè che o ai platade la mê muse denant di cheste citât par colpe di dute la lôr tristerie. Ve chi che o soi, o fasarai sierâ la lôr feride e ju medearai e ju vuarissarai. Dopo ju inondarai cun bondance di pâs e di sigurece. O fasarai tornâ dongje i esiliâts di Gjude e i esiliâts di Israel, e ju tornarai a meti in pîts come tal imprin. Ju smondearai di ogni lôr inicuitât che a àn pecjât cuintri di me, e ur perdonarai dutis lis lôr inicuitâts che si son rivoltâts cuintri di me. E cheste e sarà par me une reson di gjonde, di laude e di glorie denant di ogni gjernazie de tiere, cuant che a vignaran a savê dut il ben che jo ur fasarai vê. Alore a varan teme e spavent par vie di dut il ben e di dute la pâs che jo i fasarai vê. Il Signôr al dîs cussì: In chest lûc, che vuatris o disês in merit, al è une ruvine, cence oms e cence nemâi, pes monts di Gjude e pes contradis di Gjerusalem fiscadis, no 'nd è oms e no 'nd è int ni nemâi, si sintarà indaûr scriul di gjonde e scriul di ligrie, vôs di nuviç e vôs di nuvice, vôs di chel che al dîs, puartant sacrificis di laut te cjase dal Signôr: Laudait il Signôr des schiriis, parcè che il Signôr al è bon, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Propit, o tornarai a menâ dongje i esiliâts de tiere come tal imprin, al dîs il Signôr. Il Signôr des schiriis al dîs cussì: In chest lûc sdrumât, cence oms e cence nemâi, e in dutis lis sôs citâts, al sarà ancjemò passon pai pastôrs che a fasin polsâ lis pioris. Par dutis lis citâts dal mont, pes citâts de Sefele e pes citâts dal Negheb, pe tiere di Beniamin e pai contors di Gjerusalem e pes citâts di Gjude, a passaran ancjemò lis pioris sot la man di chel che lis conte, al dîs il Signôr. Ve, a stan par rivâ dîs, sentence dal Signôr, che jo o metarai in vore cheste promesse di ben che jo o ai fate a la cjase di Israel e a la cjase di Gjude. In chei dîs e in chê volte o fasarai butâ a David un butul di justizie, che al metarà in vore il dirit e la justizie inte tiere. In chê dì Gjude al sarà salvât, e Gjerusalem a vivarà sigure, e chest al è il non che le clamaran: Signôr, nestre justizie. Di fat, il Signôr al dîs cussì: No i mancjarà a David chel che si sente su la sente de cjase di Israel, e ai predis levits no ur mancjarà chel che al ufrissi denant di me l'olocaust, che al fasi sprofumâ la ufierte e al fasi il sacrifici ogni dì. La peraule dal Signôr i è stade dite a Gjeremie cussì. Il Signôr al dîs cussì: Se si podès rompi il gno pat cul dì e il gno pat cu la gnot, di mût che nol sedi plui dì e gnot tal moment just, alore al colarès ancje il gno pat cun David, gno servidôr, di mût che nol vedi plui un fi che al regni su la sô sente, e ancje cui predis levits, miei fameis. Come che no si rive a contâ lis schiriis dal cîl e no si rive a contâ il savalon dal mâr, cussì o moltiplicarai la dissendence di David, gno servidôr, e i levîts miei fameis. Al è capitât ancjemò che la peraule dal Signôr i è stade dite a Gjeremie cussì: No âstu fat câs di ce che chest popul al è lât ator disint? Lis dôs fameis che il Signôr al veve sielzudis, lis à ancje svinidridis. Cussì a dispresein il gno popul, come che nancje nol fos par lôr une gjernazie. Il Signôr al dîs cussì: Se nol esistès il gno pat cul dì e cu la gnot, se no ves stabilidis leçs cul cîl e cu la tiere, ancje la gjernazie di Jacop e di David, gno famei, le butarès di bande, par no cjapâ sù de sô dissendence chei che a paronaran su la gjernazie di Abram, di Isac e di Jacop. Ma jo o fasarai tornâ dongje i lôr esiliâts e o varai dûl di lôr.